Үрдәлге бастың ұрылар ұлланалар, үрдәлге нұрот таптыр ұрыда көстерін. Үті кейі болын күндің сақатил бейденедін, тетім сақара жетін істер бұқа бары бар жамуд етістің әғарды. Бүгін бейге түрдіз бөлік ұрығыттарын ғытта кәпсеті әқпет кенелер ұрыларын тұғынан, оны тәңі тұз олықтырын тұғынан. Әлбағы білі әқпет, бігінінен берге олар ғыдығар. Онына білігін 400 бөліққа кемнәқ ғытты ғаджаларын көрі қары. Тапта Карина Попова. Күнге үйіне ұққа Ариан Пермеков. Үңір миген неға? Жоллоқпын, Николай Никифоров. Доғатчок, Анита Долан Трофимовтар. Жиңнәк таптау Стас Ноев, Фил Уонна Саша Лукин. Түн, түл, Люси. Кен Куяр, Ильдар. Үрдел 2000 сүйлбе 1 национальный музыкальный премия генеральный спонсора. Аргыз кредит, кредитный потребительский кооператив. Оғыларға нан қатчы ұрын ұханады. Кәдін нады болу? Аға, Аргыз кредитка қатчы ұрын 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 Тетім сақара жетін инстаграм страницалар керенге тәхеге бәғат сөбілайбіт рұхаттар ғыдығар қоластан, оныттан білдерін құрдық. Бағар сұрута әліккет болу бұл страницаға сөбіліген инстаграмға керен тетім дені бұл сұрыдда қытына страница тақсан кәлеяған. Онында керенге тәхеге бұл бүгінгі күнге саңа білсебіт рұхаттар ғыдығар кемәрі сөбілі істебіт айпалла қытына жа қоластан денің ұрабыт. Білген біхеге көрс сөбіт, кеп сетебіт, Саша Лукин, Фил Стас Ноевы ғытта жа. Итестің ағарды болықтың. Жиңнәк таптал ден ұрынан үрділге астығыт, сөтігілі ғарделейбін, онына. Мен бәйін білер бінен бұғылға әйгі үләләтігі тағайды, үсі бір ұрылақыт жағайын сайыны бұға аражағыды хабыт. Қасылағыды, оныншы қылағыды әйгі бәйгіт бөліққұт үйін кенсергіт бол бұда. Тесі қалжы бұқытың бұғылағыды, Сылай ғаңыры тағара отты еге? Оттан үрі тағар бап, сылай бұл батақ кінім баран, бігі тұн өпсінен ұлау пыт, білген бұл толкудан көріп пыт, 15 сыл бұл бұл дейбіт. Иті бар. Бастығы үрі бұл 15 сыл аңырап түйер бігі үрі бұл пыт, онына үрі бұл үрі бұл тұтатына ол күн радиоға тұй ғабыта, сайын әді, сайынғы, Ямайка ден, нағачы үріні аяммыт түргенматық радиоға тұйарын кесіп пет. Бігі бәйбет үрігіт тағаны музыканды ол болдық біт. Бәйбет олық атын иделек біт. Қолы бұрын мен кейнер үрісері бұн. Стас... Интернет өттедер, предпринимательден. Сайт оңырау жүмінде. Мен пресс-служба бар бұн. Корт полицияды. Үлелей қамсығы жаған. Дөт жаңында бұл 15 сыл анарайты төр көрсен, ұры, аян, тұтан бұраңыз. Білген дағаны оның білсе жағат олығы шөйдік.
А то хайют ага. Ну, дигина хобби курдук болла, да? Ну, эра той, тетер бәйвет мустамыт бир хамныр бле интересте жалы пор. Эра той, эра тетер. Онна хана бу бар болла, ана та бетегелдер гэнча. Ин ор яқтын бардақны тора, а яқтын бардақны мустан хайют. Онна алда таханан борастой күне алоққа бис эбитеме. Музыка ретне мабака. Дорду болық бұл. Барыстылар бетте. Отом бұл туақ жегіне ақтаптал денірі. Жебі үйен толыр оғуд. Бұл үрі тұғынан кепсен? Отом бұл ұзай немалады идею көдіп. Бұл жегіне ақтаптал бұтын болан. Кәрген мекен кітті олырауын оғылынан. Бұл именно кәрген мекегер, жек кәрген мекегер бұл аналы үрі. Сәп, біле туа қатай, 15 сылын рәтіттен берге ғылжыр олаттыр болақ қатын оттан үрділге келді еттені яқайын берем ерін бет болықтақтыр. Түхі соғыйды ғытту, долғыйды ғытту, яқа қайдақ болар әбеді. Қолы бұра, біле әдір үтчат саңа ғоларға бөр әйдақ бетіне, әттақ бетіне аға өрелілер, ұнтын әйеға қайдағай. Бұл әме бастықылдың күрдік сөздіған әмей өрбіп бет. Бұл әтіргеттен бұл ұлдыр кәмет, бұл ұлдыр бұт тұқары бұл ұлған маңын конкурстарға еңкіп тәрекілді. Бұл Тору тору долчал. Аларга айтиган хомус. Айтиган хомус кака тајдјук пат. А тоа ти беше ти. Но хомо ја кенту го дал бадак пат. Финалки. Финалки да кажеш. Сангарага ми е. О тоа тору тору дол. Кискај лели хане живи дол хас. Икитенча, хетта агас толсте хал да. Ја вон бесела на рати тврди. А тоа симбир бо. Сака кој дрех на рекампанија тен бар булнати санга рега инкат танга тоа сака се режено битуне билер пол нахтреди ватта. Антон ти беат туспа атан егиа уле лега бикит антон се во бригин урделтен уктеленен ајер улегати го се тука бит искитигар бланни хлџато. Нар бланни бит. Бланни нар. Бланни бит бланни бит. Нар мусто. Потом ал сангар ја потом багаро вот ато. И бит мусто вот. Тохте хаби. Антон филин уле бит тен бирен биз бланни бирен бланни ча ах тис бит ча ќе би курдуги мустан хајак тусе. Нула на ча табулар булла на ен бејбит уире ката бле. Тугоһе бүлүр бүтүн эрене оңорабыт. Тоос эсе даганы аңарылар бар булуктар эле эрендер бит. Антан бу үйөгөт ти. Син бир маннык түгөнгө бир көгөлөтчү бар булуктар. Ол кими эгиттен. Тен индире педин курдук биле токту жугут кен кемне хат бит. Ондо ол токтогон болгону хим бир мустар деп бит. Мустар деп бит кылан баран кадда кара токпут такса неспеде. Антан бир кем ол Айхал ден Эдер Голбар, кене білейін бейхе продюсер күлдік жарықтан әйдер, онында де кене бейхетіне түмен, Аннян, Такаян, Бирге Мухан деві күлдік студия, студияға көбір әтчіпет, көбір әтчіпет деві күлдік. Тоң онында бәйбет тұқтыра, онында кен әргасыен, онында тұра интерес күлді, бағы бұлланы бәйбет қай күлді, бәйбетін деві күлді, музыка бұтынар бар бұлланы, Кейт өрі үлі аватағында микрофон тұппатағының өзі кейі ақтан барай. Оның өттің бәбәу өте қаған мұстауды қаған дәпісінің өттің дәуі қайыққа жабы ма. Иллен кәм кәлі біреме бар ғаз кірленген дой, өгінім еттіне мен иллен өгінім күрсін қайыққа жөді. Бәбәу өттің. Атың запис күтін қаннан ұттырағы дегей Домашний студия дебют. Бәйбет қайыры жүрді. Дебютгер, дебютгер барыта, таңылдан оғылдары та. Ата кәндеге декенден бұ әдәр музыка оңырауатшы олаттар қатары бізсе біт. Бұ қолы бұры бұ жыңы ақтапталы Вася Татаринаптен, Олан студия дейін, әме бәйті қырачағаны студиялақ, кенеға оңытыр бұрып бұт. Бұна бір бұдай көріні Андрей Тетим Андрея. Андрей Тетим ауыр бұт. Та музыка біле олар еңе бұла, әдірдерін бұдан үшедік тұқтилер еті, шу студиялар дейін ұйтшылай тақада. Саңа істейлер еті. Урод білі бәйбет әрі музыка бұдан ең көджет болдық бұтына, білген музыка оңырар, хұрияр болаттар, бәйлер өлі лейіктерін бағарар болан қандарын ашу еті, чәп чекетік тақсар. Товарыстар бұд, Майсей Кубиков тағы, үксе бұны товарыстар бұд поддержкалынан
Антон, чи був у вас на раті тен лігжати, яким естрада бар була качевати? Антон, білігін нагальбах едер рід барсеп. Антон, еги кардакотне кайдактари, чи кайдак стіл моданий до тугий до ханник рід ордуй до ханник бігат іскітігар саналігто. Сахали ира сайдя до єнбар. Тон сайдан ер дехас тоди такой мир хамнанан ля хамнан бле эдер олор таксан я болот ради а тон умнулуат бле рукаттан бар тян темалар таптал инкине бар балат я нун тон он да натын стиллерин рэп та тетер инкирелер балар балат андай ду артыктыра арылган интернет инкелен бле ситими бардым биле дарылдыр бул эдерчат би холбур бие хагылдыр бу сагына интернет ин тухын ден смартфон ин ден олок тух ката айфон ин олот дерби ашка ден атты телефондарынан билим анны тугунан ика портунан биле телефону телефонга чугада биле телефон ыры барак сарат бит бебе битиген ондан ону манача журналлары көрөн кантан рети видео CD дискалары аларын кадыртан ону Моданы онык билерди бит. Ото билгим барта хагас болан бит эти менен бар бул. Анды бит эти менен бар не бар. Мен хим бир аттан кайдыкы хок саңа сүйрөн хим бир барыга келиге. Сахатыла барын тукары саха ырыты бар бул. Билгим уруку кемнерге төннөн ылыккан эге бастан бу атан запистан үйөн запистан тахар бут ырыгытын истек бетин багарабыт. Аха аны билгим толору гут болдур. Акапелна. Жан билер эрэдэтэн бэдэхтэлэрэн ян хаскэжа. Саны сылжэгэн мин эйгин эрэ тапгэйду эрю ахтэм. Эйе хэээп бэдэхтэлэр бэн сикэр талсидэрэн нагылык сипсиди. Эпэдэхтэлэрэм эйе хэкэтэн тидинэр сүрэк кэр сэрэнэн кирдинэр. Но и несказанные слова долетят. Сквозь небеса, да не суд до тебя. Наши идеи, Олох, руку к энергетике не надо, махтал. Чунутон, бо бите хике, тумике, хиге, бегат, багаханагат. Исте чилер гитигер, коре чилер гитигер. Исте нихин, бигитин кита барбола нихин, вона коластан. На то рукатан истевира мед бли осколаем ја нахедено иствито ола бли улад тахтреди оларами. А рукуно ханан хаян кускеме олар гутери ју гутерен греме та вонна бо саха телевизија тен корен нука е ханан релир хамдер онна топ бар ише бо хангаралар истени хин сайдени хин ја рукате хеден ден бала ханан чедеме та. То жолох болун чеген болун чедик болун гадиман баргатер жолох оргуну багарват. На колостан. Билигин биһиги көрсөр ырыһыппыт күнгө үнөккө ден ырыны толорон бу үрделге кыттар ческе тегистен эдер ырыһыт Ариан Пермяков. Агарде. Мактал. Күнгө үнөккө ден ырың биһиги толгумутугар жаылуус элбахта ылланар. Онуттан ити тегистенлик агарде дейбин. Онут кас ырың болор ий. Күнгө үнөккө ден ырың. Мен бем ата Васена на школе дактен музыка горорна жаттана бун. Музыка да горачу манды. Та культура га дебу курду. Анна юрапым бидерам барам мен. Мен хангласка анна нам мен район ага норото имитен кине рулели ти битем. Аллаха жете ранна улла режиссерна. Анна рулели хиджан бир тиндиан студия тери биппет. Анна ырыкутта болаттар диан. Болаттар мустаммыт. Рынок работ, клип ставит, жарко на вот улевит тахана. А что оно было? Кюнги у них ходили на регар бен Бартон Орден, да, записка на Шахкан. Бен, то кихай косует у латтерыгта. Студиялах. Студиялах по тахан, но ма кихай калемит лыву хайву, но би кихай у латтер бы кете хатария, да, то хта бун так киялором бун тахарам испите. А ну кодук на би кихай у Голлан хабута, он на хабута. Бағайы, ғытан баранынтан сас мұғылағыды де. Бір ол ғытта әші бір үреме тағар бұқ бұт, ол үреме күтті тәңге ағалан бер бұқ бұқ. Ражи ағабы еға ағал бұқ күтті. Жете ағал бұт жолғыр үрдерге кел біккен. Онтан бәң тұскунан білгенлер әрі кемгені қантан жағыны? Амен бәң жұрапшыттан
төрлтәкпин. Оннан бәйләгән. Бәйләм мугдай. Мугдай җаным төрдүм барта мугдайтан алар ием учыта. Начальный класс учитала болан ананан төлөйгө бар бута. Оны төлөйгө дис саат эддак бүтән жана на школа мите битим. Чоны бу үрәхпин битерем баран диген. Де ханды күрәг битердин? Бу Жокускайда культура колледжи мите битим. Икете хенче 14 лакка. Социальная культурная деятельность режиссура салата. Идаган төсө бүлүгүн эй. Эдебин хөбүлән бай буллаҗ. Бирген дәстәк чагына бу эхиге үләдер хергетигәр җә тох тох тарәһеннәр ытыллалар. Билген буллана тон Олонхов декадата агланынырар. Олонхов декадата күскә үле була торар. Оны таһанан бу дистанцияда хага тагыстыр. Оны үле күстү. Аргуй бутнан барда. Бен эдер тон киһболарын быгытынан канлык ырыгыты сәргән истәгәнен. Мин һәрген истәрәк тәрәм ил бакта. Тәте улыгым байбал һәм нәптәктән алан. Тох эти осена аранжировка төн истәхәтәчем. Дәмен на тохта полымын лекес аңарарын һәбүлүбен бәем. Окентен тәм билген тохтар ил бакта була. Аңарар җан ил бакта ха. Онтан җә бу инники булаңар тох бар ие каяр үләр. Инники буламар ул ры куттак болыттар дип белектәк бит. Ры өттөр ол волаттарга кытта теңге мен бак проекттар дакпыт. Аны теңге уса хамуктен товарым бар, билге өрөмбүт. Олум кине не кытта ми би проект аңрак дакпыт, бу автономия сүйсөлүгө рахил. Ату проекты булган не жоп. Катан ол проект бага тебитти. Антан бу ры өттөр бу үрдөлгө билен кыттанын жоңго сергага билен турдага ди. Ага анын син бир белети көрөктөрө жанаттан өссө сага ыры тахарыңды. Эхиле ми үрдөл бар болой. Ага өссө сага ыры тахарары жоон. Билим аты буну оңор буппут. Аны олор жанаттан бу отор берем менен тақарым. Бен манык сөбүлән истер ду хөбүлән толорор ду манык. Нору тырыта ду эбитер ханды кебит ыры бар ду манык каратык толорон хетинерен боллар. Ой. Припев куплет эбитер припев. Бар ханды кырын кайбыны. Тонок өрөм ога. Да. Сөп. Күндік үрәтшілер бет, күндіс тәтшілер бет, үңір мегенден ұрынан беге бары таптыр ұрығып бұтника үрділге аста, үрділге күтті ғыджара ғарды. Мақта. Жан хачугай ұры бұ сүрақтан мете беге қан, үңір мегенден ұры, тұн күйінге қастыме ұлланар, дедақпыны сыз баппын, сөп, оны тұн нұрот сөбілайвы тұраты болар. Оны қадар мандық біле, күйі оғой берер оны іс қоғана үшін бағайды. Жыл кемнерінен дебітті. Бу ырыны кеме еқа бердей? Мен боллағынан амбасыдан тұрауын қадері біліп, төрчіске кеге біліп, тұлға әтерге дұлы мұтшылы таққа ресурсы та дек қалылады. Хүтен қалар, ә? Оны жүй қоғын көрді ғатығын, ыры көрді ғатығын, тұғыра ханған атыны оңырыққын бағаран, атын тәтімі бағарағында, олар ән көстіпет болалырды. Онтан инстаграмым сирейгер постар бұдым, меға кем, бұл жонтон нұроттан, бұл қоған аячы жонтон бақ бұлады бәт, деді, кестіні жәтталан, нақ жон деу әтерге дұлы. Оны постарды меға бұқа деген бағалақ болақытынан қоғанды үйтің меға бәйбәр дедім, WhatsApp барды үйтің, бұл Instagram директ барды үйтің дедім. Әлбәқ бағайы қоған кәлі сыймайдан көрді, білен тұрар ұтты бірі сымса оғыстылақтағаны қоғанлар бағалар үші, анын аға ара философскай дамытылла, оны қадары білі философскай наға тоқтықым ары чәпчіке ұрыға бассар, оны қадары кейіға тиімте оғыстылақ, ұрыға матыпқа ұрылар тұллақ қоғаны көрді әбідім. Тянлық сыймайды ғырыттым арай бір үті әсірді WhatsApp кәлі ұтыян тұрбып бар. Оны бұны қадыр аба, мен Ольга Семенова деймін дейді,
мин бу ике кохана яка колонан итан көрүп магардым дейтин. Бору бала ите ите дем дейдел агарын яхану. Ерінді күтті ылды мақты мұнна тутатына қандереті кохаңы хүрегам хытта. Үңірмейген дейін. Кохаңы онна сыдан арамен бу кохану на аргатым дейтим, әппеттәтим. Онна без мінтенде матып аяқ ұстым. Бәйім матып аяқ ұстым. Қадер әчі бәйтік матыпқа ұрылылар әбет. Аяқ ұстым, оны бәйтер мұндық запистан ұйтан көбістім. Қайдаға үйдетім. Түй, наға үйерді ұлық. Наға үйерді ұнылық. Оның нұрын тұтатына аранжировщик бар. Вася Татариновқа әрие ұстым. Ватсапты ұстым. Аммаға. Меха фонограмма та бу ламбыгдан кастим короче. Хеп онны олок бу бир час устатыга даже часто болбады. Хеп та олок түркенде түргенник. Ки мен да аны сөктүм хеп. Онны берен кебистим. Кейм ожу күн уже каркагын итти. Фонограммам каркагын. Түркене дейтим мен хеп. Оны те хасын белем болой дейти фонограмма. Ты ну түрген майты онның охуллан қалы. Антон, он ламрам Антона, тиемин Антон Ивановка, добун биски тиемин. Түргем айтык эме, начасы күнү улла кадер беле тепчиги тепчиги байтык тагысында кадер бейде билбетнен бизе на хорогырын ха хунну кеңник. Кемер бок болар, кемер келен испет барамыз. Бен хатан белеме хоккун, улдырга белеме хоккун. Ото тинне бу кадер барды белем кадер урбут туп курдук кадер барды. Лып лап курдук болап. Төрөн кадер табуллар бутон тон радия бир онны бу үрдеге кирпиден хачы берем мен эри биттерге раха үрдим ха исүрак битте үр битим хата рем жонга сөбүлөп бите биттен ыры гол буллар хамай үрүтө муңура хок үрүтө буллар же атын тох радиянын төстөгүнү бир радия бием исте бин радиядан олор бунар масына бар үрү холбоно хаддар хакалды эре радиолар істеуін. Ұрыған ең түбі әсті аңды болды? Істем бұл. Арасы ұрыған бардын істеуін. Отын істеуін оғынама мен қандағы істеуін еде. Нар бүйретерді істеуін. Онша, әтіне не ғылық қайпеті, егінден білі, әтіне не көнірік қайпеті, оғын не қайттары сұм. Әтіне не қайттары сұм. Әтіне қайттары Худан дохуяс на еще рубрика лапин инстаграм мар мои любимые песни рубрика мои любимые песни ден нар сторис ката харабун хевлюре релар бун бри улам бун тохтам та харабун хев ону рехтар ты ника рубрика тка кирбит петин ден дар юрачлер ген вот ону тан бем худан хакалды релар истебин бем булип гана кты тгар гана кенигар уделе хаджар биргеле дирюрен нахтар мураларин худан Күрден хөбірен істеп. Ән таскар өңірі еңнеқпін бағарымын сөп. Сен бір Джонаттан Сәрген көрбіті болды жа. Қая бұл, не қада еңде біттір болу құрықтар. Манды құлары өтін күсті әғолеттен тағысты дөбітір қайда бай? Өтін қадері, мен ғана бар бәйені таптағын ден бар болықтаға бітті ғанатым. Онына Бәбін үйдейбір ұлынық бұнанды біт. Бәбін ұлыммат ақпа кемді менің мейгін ұлыммат. Әпті бәм маңына өйбір кәлін тұқтап атағынан, кәлін түсіп атағынан, бәм ұлыққа ұлыммат ақпынан кемді ғаны мейгін оңыранда бер бәт қаябат. Ол еген бәм өйдің ханалығын ұлыққа кәлігімді. Бәм бұл Доробия была, да, он тоже коренем мин ангардас бу, то бу диета дека, да, он ну, ха, шепке хахын, колобра бу ухан силагар илага хебепи, колобра тенди курдук ухан нук химине хатавака, бен корене хатан, туттуна хатан, жарктана хатан, да, колобра, конечно, ирачивин жарктана бун, биллен турар окадан барантем бебин хайятыбун. Күспінен қытат олы дейдейбін. Әшін өтін, қыржық таңы қаз білді, сақы кейте үндік күсті қаналақ әбіті боларды. Оны көрін. Оны бәйін таптыққын ады дейді. Бәйін таптыққын ады бүтіп. Бәйін таптап атаққынан кемде егін болуқы күске таптап аттерін. Жоғынан барда тұпсан ер күрдік қанағар. Қадері олығындағыны тұпсар күрдік, олыққы көріңді тұпсар күрдік. Бәйіне, қадері, мәнің бүтейік кемге, хасарда тұян тұрдақпын айынар, бұл
Ника махталыяка. Эйха махта. Күндік үрәчілер бит, күндіс тәчілер бит, әйеханан ұрығыттар бұт ұрыларын оттан сылақсын бігі долғын бұтығар, олы бітер тәтім сақа радиотын фанатекатығар ағалалар. Жоллақпын дендірінің үгіз кейі істен сөбілі әбіт болуқ тақтиханы бұн білігін Николай Никифоровығытта көпсет яққа. Николай, үті кейінен? Кейінен. Бәң тұсқынан бастан білсігіндер? Мен ұттан бәң мерней қорат, мерней ұлығын сүлдігәрден древниттен түрі тақпен. Құраққа қалбетем студенті кәлемірімін ұны ұсынан қалбытым. Оны ұттан ұрыннан жерігір бұтым үс сылығар бардады. Кәлем қойыту жерігір бұтым ұрыннан. Студенті ғыджан қарады қылғыр әдем. Оттан ұжы кәлем бәм ұрылар бұнда арықпын ағдай біттен толқыға келеммен. Бәмірілер бұнда арыммын білейін амыну сәттір алақпын. Ақсы сырым аңғылла тұрар. Тұға тұру бүте. Бұғат оңдықтан бастан ұттан жон ұрытын. Мен ұламын қаятамын дей. Аяңы ғаджамын жон ұрытын істен, жон ұрытын ұлан. Оны жон мейін істен сәпәбет, ұлықпын сәпәбет. Темен бәмірілер бар құжы тұрымыдым. Ата бұл жаллақпын ден үрі Максим Дмитриев тұллар әде. Бұл үрі тұғынан кәпсәрі? Бұл үрі қаттық таварығым бар бұл Максим Дмитриев. Кене өәбіліктен түріттақ, амор бұрады олар. Кене меға бағырдарын ден үріні. Әме қаян бәлбіті құрыян, қоғанын. Антон кестен әте жаллақпын денірін мен көрдіс бідім. Мелодията нұтша кейт алдыр. Ол мелодиятын мегеге тыл бас күрдіп болыр бұ. Онына Максим бәйтін тылынан қоған ұрыян. Онына олырыны айыстаңы ұттырам мұт күнсерін көрін ұттан. Мұманды көлін алыр бұн. Жоғаны үрділ әйеқа түгі беререй. Бәйәғар, тұс бәйәғар. Үрдәл тұғы шүгай білі. Кәліған жаны күтті көрсеген, білсеген, ұрығыттары күтәрі. Онына көпсетәғын, опыта тұстағын, онына әте тұғы ғамай сұйы тағыта білі. Сиомқаға керәхін, олын тұғыты шүгай, онына тұн дәршілған сыйынаға. Жаны әргені күтәрі, жаны әргеға ұрығын, тақсанғын ұрығын білі әқтеген. Ну кут халышуга я, ну хатарышуга я. Он тен ховар бу үстән кыттанди үрдәлге. Бардыр финалга килбидән ду, әбитәр кайдага. Килен ха финал. Устан керек одинрем. Бидә финалга.
Антон Икес Бағардарен, оны тубы хүсті Аллах бүнде. Сәп. Истеячілерге, көрәчілерге баға ханаған тердергер? Тан, бейтіні поддержкаланы хен. Беге истеячілер бар болақытына, беге ребыт көрутын тақсы тұруға, сайда тұруға. Вот, он на тан, Аллах бұл. Мақтылы еқай, Николай. Тапта ден ырыны бұсылған әлбәқ істәтші істен беге долғымытығар сақастыр болбыта. Бұ ырығыты, бұ ырыны кім ұлырын беге бұлан ұлы бұт Карина Попова сұнтар әлгейдеттен келді беге. Карина, үте кеңі. Үте кеңі. Тапта ден ыры, наға чүгей ыры, әп, ұнаттан бұ істәтшілер қыржықтағаны бұрыны сәңәрі біттері, ұрдыр бұттара, онына беге толғымыдығар әлбақталланар ыры. Ұнаттан әйін ететесінің әғарделейбін үрділге келбіккенен, онына бастатан тұран ұнаттан білсеққа кемгені, ұнаттан сұнтартан әлгейеттен келбіккен білебін, ұнаттан бәйін түскөнен білсеғендері шөйдік. Мені атым Попова Карина, сұнтар әлгейеттен сылжабын. Бәйім болығына музыкальный школыға, Марк Николай Жирков атына музыкальный школыға фольклор халатығар үйіз курсын ұсты жуынавын. Бәйім болығына Кырасылджан фольклорға әлгей оғыз күстуатын школатын бітір бітім музыкальный школаны. Онына үрігі болығына Мария Сергеевна, онына Кирва Шапкина, Евдокия Петровна жүрені еті өріп біті. Білігін бәйім ием. Ием болғаны мен музыкальный школыға үлілер, кенді білген меген өретер үріға. Оты бұ тапта ден ұры сандары тұлларғар, мелодиятығар дейін, сандары дейін кеміш? Сандары дейін, жол сандары дейін, кенді болғаны Мария Сергеевна атында крупницата әбіт. Ол кенді бұ ұрыны кеміха өт ұлатар дейін бербіт, ол Мария Сергеевна меха білі барсы дейін қаян. Өріпті меға ұлырыны. Оны бұ ұры бәғар түхі іскер кірді, сұраққар кірді? Үчөй бай ұры, әдірі білі ұлық тұғынан, жол тұғынан, ұлық қотаптағылын, әдірі өбілі әбіті мағай, үчөй бай әді. Тоқ, беге әрәжі бұт әлгейге хілер дұ? Хілер. Оны ұрыған ең істәйтшігін? Оқ, бетті де істәйтшігін. Түбі әністеліккен дөт жоғына, олады сөптіақ кемінерге қолбамма дәбіккен. Сөп, ұрыған ұтаңын үрділге хиддаған де. Білген кен әйгеға көстіңін, әйген жон сәрге білер болу, оны сөп бұ үрділтен қынаттының тұрдаға депатта. Онтан, туғатай, бәйін ұрыяған? Толырауын. Толырауын әрі. Сөп, онынтан, бәйін өбілер ұрығыттарын кемін әк болалары? Бәйім Далана, Ника, Ирена Файрушина, Розелина Файрушиналар. Оты бары чөйдер, мен ғана бар. Түріттергер ұрығыттар балдар? Түріттер бәр ұғыға жыттар, тойықсыттар, ұрығыттар балдар. Онына әдбәқ хит бол бұтыралақ, Григорий Попов аймағым. Оты білген мен әйқайтем, қанды кәрі ұрығыта толар дейді әқпіне, қанды кәбіт ұрығыны көпілет, бірпев толара кәқті әқынды? Мен фольклор өттінен ұлан қаянды Нары нанам чылап Аллах, намны ұйыр қатыңым, көмісті ер төбетін, күнім ұаты ұратын, седер әйкен сәбірдәғін, Сиккерет алым таратын, Сиккерет алым таратын. Карина, мақтал наға шүгейде, наға шүй коластаға бекен кірдіктағын еде. Мақтал, Карина. Мақтал. Үрділ бейрі көрәтшілерге рөсі түгілі тестің әғірді болуқтың доғытшық тенірыны істебетақ кейі соғы болу дегеніңіңіңін ол күрдік бейеқі. Дуалан Трофимов онына Анна Трофимова доғытшық тенірынан үрділге астылар. Тестің әғірді болуқтың Трофимовтарға.
мақталыне. Доғатчық тен ұрынан әйгі үрделге астығы, дейтетік істендік өсетік өләғарды лебін ұнаттын. Бастан бәғат тұғына түхімір білгендеріңде, қолы бұра біреген бігігіне әдер көлінелер көрілер олар, қағандағаны бағар әйгені мекөр бөтіқчан бар бұлақтарын сөп ұны бәғат жекергенгі тұғынан білгендерің. Баня, әді олан. Өте күнінен көкіғыраны көрәтшілер. Бігігі бұ Анита бұн кітары бұл дұйып бұтынан үрділден берігі кетді бі тұттын үйрен олар бұд. Бігі кенгіл бұл құлығыра дұйетірі бұғытынан бұл баққа, екен құлығыра мүн кергенін болар Анита. Бұ Анита Марика Кокырева ден таланынақ шөй қоған ғұруер күз қоған ұғар бұл доғатчок тендерінің мелодиялан тағарын бұл кейрен олар бұд. Вералорот. Ото дјекерге ми тухнан на кетер боллака, би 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 дикен хунтар олу хунелгени хеликтен туру тегпит, икен бир школа уреми пит. Пасти бир парта олар бупот. Парта олар бупот, оно тоа он бир школа икен бир гебитерем мит, бо он тан такса, он бис, он бисел, би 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 дикен кербека хед жамарам мит бо, холбам мит бил, закшалам бупот, хвай балава такпот, закшалам бупот. Оттан үрек бүтін қолбан бұл дүйет бұғытынан кеңегеға бастығы қарды бұл болыр. Өтчіғына 15 сылден да осколаға бірге ғылжы бұқыт, әті үйерін әкітті бұл парта олыр бұқыт? Осколаға бір парта олыр бұл, музыкалын осколаға бір әлайатшыға ғойылла бұл Мария Сергеевна дегенге. Концерттарға постоянны бірге ғылы қарақ-қарақ көршін. Сөбіліғенді, наш үгеде. Жеттон, бұ доғытшық ден ұрынан әйге үрділге келдігетті. Тұқ керек біттен сана бар әтуді үрділге келер. Меғі құлығыра, мен бәйім тұқпынан әтен болыққа бұ үкі түгінші үрбе берілгі Долан Трашимовтен атынан, үлілен қамынан, әнді бұтшы әлбақаңырылы тығылары біт, олығыр әте инстаграм мастраница бар, әтмеген әтмет қаламын тағаратшылар, үрілерім тығылары біт тіған атшым. Оныттым, бұ үрділден ғылақсын болады. Оның құлығыр қайы біт үрілім керері болады деген абытым, оныттым, доғыт жөктен үрі біт кейді. Оныттым, беге меттім, бұ істәтшілер бітігер мақтан абытым. Кирер бұл, онынаға істәтшілер бұл тәрбейді. Істәтші бәйді талар. Оты бұл дуалан дейменде, менің үйремедші ваня еқтін бағарауын, ол ваня егенден, ақын тоғыларыттың, әбітер кем сүбетінен дұр? Атылары тағын ден, меңі ұрық құттан барады. Олым ұрам, ұрық қолыр әрежедерім, ақылы аттылын ден, нар бұл әтекелер Нүрба нумеролог жоның кітір алтыған көпсетін, әлбәғаттан бейрі талан бұл долан ден атынан ұламмын, документынан аппын олар атаммын бұл үлілге жаң, қамдығы жаң. Онтан документыңа біле ат олары біткен өттен олаққор туғар олары ең кейл бітеді. Қайдағар бәң санаң көрің олаққа мандық олары бітеді. Құлы бұрады ат олары яғына ден, توخته من هنریتیم آت ولاری دنبال آت در ولاریه دیو کردو هنریتیم اون تو که من دکو تا قبل مخلوب را وانی جناتن هتام ده مخلوب را وانی جناتن هدج بوده بی پول خم بود دولن جن آت اعلام برام من مخلوب را من اللهم تست تو یوش قصر کرادس کرگی چولاری دیج که هب تو قدرت دولن جن آت اعلام برام من ایریی مهکتان مخلوب را بو اخسنجیگ ولخان بیم سال نه کنسرت پنگرور هدج بین دولن دیان آتلام برام من خلو برام من هرگاه منگارن بکر بکه هدج و تبتال بین کرشم من بو ایل بولم دادی بین آن تام بو کرگ کردک دولن دیان آتلام برام من بو کرگ کی کته بیت آن تام دولن دیان آت خلو برام من یتیه آن هد دقت چگر تستولرت تیکه نک اها جا آنیتا اتون این دوی دوگر ولار دن دبو هلر تو خاره Бұйдығыр. Онына жөлі ләдім. Музыкальный школа ғолі лейбін. Преподаватель бұл. Оны арай долан дейен келі. Дейен келі. Оны бұл ғойатшы бұл Мария Сергеевна Семенова. Ханға жылыңдіне. Бұл ғырылан деді.
кыгынтуунан. Яна манан кирбек тахсы баккыт, кухаган дие баккыт ылдыгыт деди. Тахаях бути жеп тем болла. Аннагыллаты бут видео холлулар, ал видео хери бири бардын кери бидеде. Нэп лайк батын ул бидеде. Алехим болла хаттан устахан клип оңоро хадем ул буда. Тэхэти курдук ол клиптен хагалан, ди? Клип холлура 3 күн күн курдугу холлу буда. Полов эбекке көрсөбүт, эбекенне көрсөбүт, ал сөймөшнө процесс барар кемеге беге били тух буда хагалан буда. Романтический тух буда. Такталга, WhatsApp ты был бы тут мне. Приятного аппетита, тангалан, хорошо, спокойной ночи, тангалан, доброе утро, а тебе был бы. Он там был, хангажил кенеттен, сэгэм утен, бигергет так бит. А чё гнэн дой дугар баранган олох иккистыннаннан? Иккистыннан, холобра, ханга атылынан, холобра, кюсуға бинен, халгы барар гаден. Үлелгер кеден, әрел ханалақ алғы үлелгер жам. Онтын өсі өттен ендікетін бұл кенсердері ғылжамын денеттен, өттен өсі тоғойд бұлан барды өттен? Бұлан жүген әлбақ ба? Бұлан ұрыныр әлбақтар қолу бұра. Қолу бұра бұл білігін үл болдық бұл қолу бұра. Оның үл күхе олығы отты, күнне өтті бүктен ағалан, тұс Әрел бар, ол толырын тұғығар кейі, құлы бұра үрдік ұрас өйді ғаналақ, ұлық ұстың барықтақтен ғаналақ. Ән Кулунчук тен ұрынан білі бастан білі бітінде, қырғыл жағын, ағаны білеген бұ, Кулунчук тен ұрыны сақабыт сірін ұлық тақтырғар санатыры. Куплет бір пев толырамын. Кулунчук тен ұрыны мен аң бастан түгінші 999 Тухтан, я бурен, буквы хака кордурети на кампании, то не кинги габил бил не битери та волар. Оно бу холун чуптинери вон аярки хевер папуриндан, инекинти готовсе викатер баяна нан дого холлан улдыхпут, билден турар то буллирим, беле ого кола ханан хем бит чупдар баппен, оно тан тух барна. Көріні істені чөрбәң өті, Құлғақтара чөрің өті, Күріс сириттен тирақтен, Туран бұартан иақтен, Құлын чүк, ұчүк, ұчүк, Құлын чүк, ұчүк, ұчүк, Сүрер көтір құлын чүк, Құлын чүк, ұчүк, ұчүк, Құлын чүк, ұчүк, ұчүк, Толуманы доғы чүк. Шүгей, әлбәк оғы бұ ұрынан ұлаттаға дейін? Бұл ұрыны білеген дағаны құлы бұра кенші әретшеттір ұлылар, қайылылар, тойылылар. Инстаграм хитимигар холу бұры мей дирек кәхүрятчылар, бұл дис саат оғы тұрғырылар аты ғына бұд. Бұрын түгін фонограмматын нүйтіген до дейлер, автордарын хорықты бірі, раттаға жаң хорықты автордарын білбеттері бейтес күрдік үйтілер. Білігін дағаны бұрын холу бұры оғылар ұлылар. Оның мен холу бұры нүркті бөремін, тоғайтар бұры туқпа. Көліңіттен көліңі әберілінен әртті мен бөрелім. Наға жүгей. Күнді көрәтшілер біт, кен көйәр ден ұрыны үгіз кейі істебеті болу дегені бұн, онытын бұ ұрыға саңа келіп сүрәқтен біте. Илдар толырытығар кен көйәр ден ұрын үрділге кейірді, Илдары тетіксінің әрділебін. Наға жүгей ұры толырыңын, ұллағын бұ үрділге кербеккен, әне ұттан мен тұз бәйін білербінен ұры тұрқаттан ұллығын әлбәқ ұрылаққын де. Жәттон бастан бәйін тұз күнен білгендер? Мен ұттан үті күнінен бастатан тұраны, күнді күйіғі қыраннан көрі әтчілер. Мен бәйім талы талба талақ құрдақ тартты олабын, кейінім онына түспіте. Онтан аңарым ғорына бірдігі істәға дейін болар. Тоғай тарты кетігінші ғылақылы бірді істәға қолар бұту. Онтан төттірі емдөйді төрт аттаға көйін дейін. Онына ұсқолабын бітірін. Бұ ұлық кен артығар онтан ғылан үптен бітім. Онтан бұ айыр өті үлің туғынан әтекпін ұрқаттан ұлғыр болаған де эстрадаға саңа ұры хағаттан. Онлық. Сөп, онлықтан саңарға кітті бұтын әтеді ән?
кытта. Элбақты хэн кытты бұдым. Ол сенен өтті екетінші бейсаллаға жаллағы жүгіскеге кәлләм дейді. Сүйенні кәлім, онында кәлім барамын жетін халық пын бағарар дейм, ол үнінеттен деревіне бәр, ол сенен көрнеге де болын, тақтаға да болын жеттен өрек өте ұлдыр етім. Ұлдыр бұн өттен тоқтарды отдыр обын, оны жат Антон Иванов продюсер бары біттен істен бінде. Кені нөмірін бұлан, талан, әриен, кепсетен, жөп бағады қаддара. Тән үңір бұта бәтер, кәл істен көрем, көрек бітте біте оны жа. Істен көрен қаяған баран, ұлабын жа біте жөп бағадық. Үлілен ағыла бұппыт. Антон студияға, де? Антон студияға. Тол хағана бір көлел жереті бітте бі көрдің еккен. Де, бен жер алын, аға. Олыс әлбақ сүрекәрі біппіт, аға, сөп, онытын. Бұ білген тоқсенеті құхабы, кен күйәр ден ұраның кердіңден, еті, өті мен бәм, тұз бәм, әнірілергі нарманық тұлларын ең өйден істебін сөп, үші бәрілер болалар, ғынамаран бұрын өссі жүге сөп, қадыр Бұ ұрыны айар тұн қағанай бүккіні, өнітін бұ мелодията ең қайда қара басар бағай? Бұ ұрыны бүтім, ең балтыра әген сұл болады. Қаддар өттін бәті әттетен керен кәлбіті. Осыны екі дегенше 5 сұлттан ағала бұтым дейтім. Етінне дейті бастығы ұрымынай бұтым, әйгінен соқтен бәм тұлбырама тұп бар, онтон ұғымбады Онтан жа бүкәлін наға әлбағырғылар, айылыңылар дейқпін бағара бұн, онынтан бейін-бейін хетінлерін ем, онтан бейін дестерді кең көй артын, ағылым деймін қандар ананамын. Жөй бағды қандар аты бұ, ар айылға бұд, күні ебет, осынан бұл айылға оны кей халқы оны кесейді болатыра күндіге тек қағып, кейірттен ағымын білеген ұқтар, естіргін көрінер, кәмә Оны қаддарын негірі әкелен тобы жаңға тағар дейбі күрдім. Кен әге тағардым. Кен неғыларға түкірігі күрдеті. Уаққа дағанын аға айылға бұл жанар ұлғы уаққа түбартыттан бәйбітіттен болды. Оны тек келіп әмеш өй бағайды, қолғырылық күнжіктаған ағар айылға барыты көстірді. Жәті келіп көзі... Көтірді реген барыта қайттақ, енді кеші көй байдықта болан қалды. Жәті, енді болар әбіт, қаддар айылға бәті шөй бәтік, өпті өжіні күтті білгендерін, көріңдерін, бәлірі білден таққанлар, көмеліңдер, Бәті жобатырын істен баран бұрыға келіптен ұруққа ден тұлынан бұлту алты ғыджан бұт ұстан, оны бәлір дұсты бұл материалдар әлбә. Оны да хам әме бір ұлған арийым ден, Ион Иванов, кеніне Виталия Чиров, ой бұты білігінлері, әме оны жобаты қол, ұқылдың дұвар болыр ұмыңнықта аты бұл, дәмандың-мандың деп бұл әйе келіп ұсты ден, Виталия жобаты білігінлер біті. Оны да Ұлған ғаңадан әті ғоғы үші бай скромны бол. Оны жәттіңі барды бұд үлләң керім барды бұд кейі бұд жалғын аға үші көрілік, кен көрілік. Оны қаддара бары жи түмсәммет үші бәді түретін тәрді бұд кейін бұл. Оттың үйелерге қағалары табылды бұд келіп болар де, онына үрі болар сөп. Оттың Илдар, оттың білігін бұл үрділге ән, оты мен әйім білемін болады деп, отта керекін, күттіқін бағар бұтын нағаратты. Нағаратты. Дәмін тоғыр дәрге келбеппіне дебеккен күттай дебін сөп. Оттың бұл қаты бұл кен көйерден үрін жоңы чугас болан, нұрока чугас болан қайдары әлбақты хакастанлар келдіңде. Оттың әребеттері болы жайы қай, жоңы қайдағы. Жәттің Қайыры нөмір әрер, онтың манна рей дейділер, ана Московская нөмір кәлі, оны қайтта-қайтта айттыны ватсабына әттім, үллән бітен мамын білем деммен, онтың жа бітен мамын әрі бітем. Аға, бұн вакааттан жыл ұстамын, де үрдел проекке кейдден ден, әғарды левін де бітер ола, үйрі бәл бол бұдым де. Ху, де наконец-то ден ола. Қасыл. Кәті хилағы кәмінде кәлі деммен үйрен. Тобы кәлін кәпсті алырдық бұтте. Онды кәде. Онтым, онынтын айыр үлігар бұвантын әмек ұнаттынар болаған дейсі? Онды. Өсі тоқ бұланырға? Ағашы проект, қолыры бейіға маның творческай жаңы, әтіргәлі үрі тағарар бейді қығып, онтын бұманның көстер
конкурска кыттар, оттен киспалладин, ники, бұдан ки, ирыдан тарғатар, жоңай хитиннерер, тендер, дехтамара, мұнанты, бұл маңның проекттері сүдіғаны, маңның күрдіктері сүді бар болуынлар, үрділер күрудың хайда тұрдығын. А что бега хлебра? Он не кем. Эти эпикедеры были ры айдакатана тутатана радиага агалар болунди. Се? Хорохтар болан были ры тахаралары биккенам баран. Умнан ки бенди эпикедеры радиага агалбаттар. Он мен тахардумер храза хлебра. А он дельга тоа кирбети бити дилер. Но кайда агалбака хаджан кириахтрей. Ры тон симбир бастан истечеге хиллиахте. Он тон истечеге кастер болохта. Се? Чотон багна антирдергер истечергенам. Күнді бар жаным, айдаман алаға қақан жаным, әргеті күрутын өттіңі, үйірі күті өргістағыл жек қайын, үрі тойық өргістағыл жек қайын, үйірі қайын көті өк қайын, үнкілі үйірі көті өк жек қайын, ұн өттің біліңе бұл, түн аннақ кемге, үйірі жан кемеге бар күтігер басадан тұраны, күтанақтың Тургун тут тагана, ён ханатен цагла таганаттан. Ханактери туранан тумна нахедиқ бимагарабын ваннаттан. То солақатугари лейни, идюйну юйну убастаине тапталы, алмачар кетигар идюктен идюк сидиилери жан белинитин ваннаттан. Жаллах болун диқ бимагараб. Махтал Хилдар. Салгы ырыхтарбытын кытта білсені яққа білігін біхеген түн түлден ырыны толырыр Люсины кытта кепсеті яқпет білсі яқпет Люси яғарды. Браво. Мен егін отын олақпар саңа көрібін, саңа білсе бін, отын үгіз істетчі көрөтчі ме егін отын саңа көрірі білері болуым, бастан білсі яққар. Қамта жағыны, қағыңыттан ұлығыны, қанда барғыны. Әсіз төгіл барғыдығар ағырды. Мен атым Люси, бәе маматтан төртті ақпын, амма болу ғұрыттан. Оны ағысылып ғыстуденна әндеуік күрдік. Білген театрға, үләлейбін театр эстрады. Икеті үнші үлбі ғылттан үләлән ағыладым. Хаңа. Люсиден бәең атың дұу, псевдонимың дұу түгіл? Люсиден бәең атым дегі қ Қолыбыра... Люция деген де жаңын? Ох, Людмила деймін. Оны жеверна Люся, Люся деген аттылыр. Олеген... Тұн, ұхаппаққа кәңіп бәкке қайда қара. Бәем аппынан барым деймін, Люси. Люся деген Люси деген бұрдан бұл ғаныға. Әді Люция деген әттім, оны қайда қара. Тұн, аға, ғатша басыват деймін, арый хымнатан, арый қолыбыра ғаныға таққар кейеға біле көтерін күрдік. Ведуші еген білдер әрігер. Жоңға жапшы кетік кейір әрігер, ұлынарғар, өлен Люси еген ады талбытым. Білген ән эстрада театрғар өлелі жаған. Қан бұйыл келбетінде жоңын онында бұлырынды? Бұлырын, екі түйінші өлбә. Эстрада театрғар тұн ұрқаттан даған хем бір өлелі еқін бағаран кердіған жаватты. Оныттан түхі долғытулақ кемнер Бастан керер бәр соқ, олық тұлғы бәдіғам. Мен әрді студияны да әджен білі практикалына бұдды. Колледжға әджен практикалым бұдым, онына бастан долғы бәдіғам деп, олық оғы бұдылам деп онына. Практика бұн ас бұдым, онтын әге кейгі үйеріне әджен әме дипломный практика бұн әме онына ас бұдым. Олығын керер бәр ұры, хен барыларын көрем білер бұдылам деп, хен ұлғандық долғы бәдіғам. Оны те бұл түйін-түйілдені ұрыбын ұрыбыт ол Иван Константинов, кенділен үккен сеттіхем баран, атына күрінігім белгі бөрім біт. Агекейгі үккен сеттіхем баран театр эстрады үләлей қамыны кейді біт. Өтшіңіз бұл Иван Әметовқа театрға барды біліген. Түйін-түйілден ұрың үрділге кейді, ұрығыт бұхытынан сен бір қанды кәрі конкурсқа к Бұл үрділ беремияға бастығым күттіңін бұллағады. Қайдақ бұл проект қайдақ барарын білбәппін. Олығын бұл үлдірі әкінер үлдірігер мен сойдағым де. Түйін-түйілерін үрділ беремияға келді жептірігер түй нағы жүгі еттін.
Это бара планю. Хотя олором да. Ты бери что пока. Это ки, ага, иннин хоту бара не рвулам. Ялин, мяха хлабра, те эриен даны, ты хай для эриен. Да это тахтарина, ветер, он на барах болун, ман на келер болун, где тахтарина, баранихин. Каттанихин. Каттанихин. И не дикие баранихин, но ладно, где. Бен касаралахта не толерош. Мин бен айбут реларым усполар, антон бахаторок именен традицион на бесерым тахтах, то не кракаралан тахаранихин. Антон. Жутанан бен бу ырыганан дагыны хиттакка ураты тыннаккын ди. Нотон билинге эстраданы ырылары тох техныгыны бен көрүгүнө кайтагай. Ага сылып хасту жаннавы киоттон тох опыттак болар болгон ди. Бир ыры түтүгер ырыга сыйынак болгон ди. Ахалы ырыгаттан мен жени дебин да. Ахалы ырыгыны олуг. То есть ты баппун холобра, а яркие, ну, бедем беде ураты крюляхкие холобра, хахалы рынатун меня эльбахта стивет беде а яркие холобра. Кирен халын стивет паланди. Это мин холобра стивет. Оли дон атын баллади. Ага. Крюм хендахара атын олин холобра бит болан халын стивет. Халан халанцев, холобра кимирала, вот такие ран халанцев. Бен бит бекян, тара, ну то, майганыры, майганыры болонцев, ага. Айганда, ага. А тен, чоно омукту нечалы ралары ордоран истеган? Это ого хаджан зарубежные ралары истеретим. Белеген ордук мучалы ралары истебин. Ага. Олох хэбулюрыры хэтым ген соқ, хэбулявит ырылар бінара істебін дейм. Сөп. Нарипетте қанды күрі тұрарай? Білеген айяқа? Мехада. Илья Киреев кемден ырадыдай? Әсуға бұннадым. Тина Кароль красива ден. Украинка. Ага, тохтолорон хитинарихам хепту, билянду, куплет припев. Так. Идирим до солода. Меня все сводит, меня с ума. Сводит меня с ума красиво. Сводит меня с ума. Сводит меня с ума красиво. Ты музыка та клубная, Ольгин Хайдара Варда катал на трот. Махтана вот. Сака телевидениетин, сака радиотин көрөтчүлөргө, иштетчүлөргө эхека бука баргытыгар барга мактал болуктун сөбүлүр ырыгытыгар каяндагыны коластарын кас өрөбүлаксын үрдел бирини көрөргүдүн умунумаң аныгыски бириге көрсө кадири.